Cov phooj ywg na, peb tua qaib ntxhw ua peb caug na, hmo no peb ua dab peb caug na. Tua ob tug qaib ntxhw thiab ib tug os thiab. Cov qaib ua dab ua hu plig tej huv thiab. Hmo no mas noj tiag, ntim tsis tau li hmo no. Nyab, peb tug puas yog? Muab niag saib ne li muab cas, yog niag ua pauj nrog. Tsoom phooj ywg na, chim no ces peb twb tua qaib tua os tag peb twb coj los hlab coj los dob no na. Ob tug qaib ntxhw na, ob tug qaib ntxhw yog ob tug loj zog ntawd, thiab tus lau qaib no thiab. Ib pliag tseem yuav tua cov qaib hu plig qaib xwm kab tej thiab na. Ib pliag ua kev cai tag rau. Pom qab os. Pom qab los, pom qab na ha. Ob tug me nyuam no noj qhob noom ceb muag. Na, muab ib qho kuv noj na. Na. Yog no sim npaj hnav khaub ncaws yuav pais lwm sub no lawm. Yog no sim tsab ua ntej ntag lawm. Tsoom phooj ywg na, ntawm no yog peb tab tom tuaj pais lwm sub lwm sim na, lwm sub lwm sim. Tab tom tuaj mus lwm sub lwm sim na. Cov no yog cov kwv tij neej tsa nyob hauv peb zos no, tab tom tuaj tshaw tshaw no, tuaj mus lwm sub lwm sim na. Ntawm no yog peb lub tshav npas yom, ces lawv kuj tuaj tab cov lab noj mov nkaug zais lub txhua tsav txhua yam. Ntawm no yog qhov chaw faj tsheb tab sis peb lwm sub lwm sim ces peb tuaj lwm sub lwm sim ntawm no na. Tuaj lwm sub lwm sim ua xyoo tshiab, xyoo laus tag ces xyoo tshiab tuaj ua ntawm no. Cov niam txiv pej xeem, tus loj tus yau tus laus tus hluas, tuaj rau no tag nrho lawm. Qhov no ces txuas phom, kuv no ces nqa tuaj rau no, rau qhov no muab lwm nrog lub xyoo laus mus kom tag, kom txhob muaj mob muaj nkeeg mus luaj teb ntov ntoo los txhob raug plaub raug ntug no lawm. Qhov no tseem tuaj tsis tau tas na, tseem tuaj tsis tau tas, tseem pib tuaj tshaw tshaw xwb na tsoom phooj ywg sawv daws. Hnub no hmo no yog hmo vas thib 29 na, hmo tsaus ntuj vas thib 29. Tsoom kwv tij sawv daws tab tom tuaj tshaw tshaw, kwv tau kwv txuas kwv phom tuaj lawm. Tsoom phooj ywg na, chim no cov niam cov txiv sawv daws kuj tuaj coob kawg lawm, tej zaum peb yuav npaj lwm sai sai no na. Tuaj tseem tsis tau tag, peb lub zos no tej zaum muaj li 280 na, 280 khoj khua. Cov tuaj kuj tseem tuaj, ho cov tuaj tos los twb tos ntev lawm thiab, tej zaum lawv yuav npaj lwm tam sim no yom. Tus laus tus hluas, me nyuam yaus los tuaj tag tab sis tshuav cov laus ne, cov laus tau nyob zov tsev yom, nyob zov tsev ces lawv tsis kam tuaj, lawv tias cov hluas tuaj tag lawv tsam muaj tub sab tub nyiag nyiag khoom tom vaj tom tsev no ces cov laus nyob zov tsev tso cov hluas tuaj lwm tag. Cov hluas pem zos tsev cov los mus tuaj lwm na. Ntawm no yog peb lub npe zos hu li Npab Phau Xais no, Npab Phau Xais nyob rau kheem U Dum Xais Mees Npees na. Twb tau peb lub xyoo uas kuv tsis tau los noj peb caug, tsis tau los nrog lawv lwm qaib li no lawm, ces xyoo no thiaj li txiav txim siab los nrog lawv lwm qaib noj peb caug na. Tus pem no yog peb tus yawg, peb tus yawg na, tus yuav lwm qaib rau peb no yog tus coj sub no na, yog tus, peb tug pem no no yog peb tus coj sub yuav lwm qaib rau peb. Yog kev dab kev qhua ces yog peb tug pem no no. Ces muab tus qaib ntawm no los cheb sub cheb rau peb cov me tub me nyuam kom mus khwv nyiaj khwv txiaj los tau nyiaj tau txiaj, mus kaj mus huv, mus ua dab tsi los kom tau dab tsi no na. Tus no ces yog peb tus yawg no nyob hauv peb zos no no, peb tus coj kev dab kev qhua ces yog tus yawg no na. Npaj, peb npaj lwm tam sim no lawm. Lwm lawm, peb nkag coob tas lawm tsoom phooj ywg. Yuav nkag tog twg tuaj li. Los lawm, sawv daws tuaj lawm sab tod lawm. Ua tias xyoo laus tas xyoo tshiab tuaj. Lwm sub, peb cheb no ntag tus seb, peb tsis cheb. Ua sawv daws plig tub tsis cheb, sawv daws plig tsis cheb. Qhov no ces yog peb kev cai Hmoob ib txwm ua. Lawm puas zaj ze ntau lawm puas zaj. Puag thaum ub los tej niam tej txiv ib txwm ua los na, ces yuav tau ua na, ib xyoos muaj ib zaug ces yuav tau ua na. Cov niam cov txiv tus laus tus hluas txhua txhua leej tuaj lwm daws kev mob kev ntsaj, kev ploj kev tuag, sub dub sub doog mus huv tib si, nrog lub xyoo los mus, xyoo tshiab tawm tuaj ces mus ua yam tshiab, tau qav tshiab dej tshiab haus no na, mus khwv nyiaj khwv txiaj los tau nyiaj tau txiaj, khwv kub los tau kub na. Ces qhov no ces yog ib qho zoo ntawm peb haiv Hmoob ces sawv daws tau tuaj ua txhua txhua lub xyoo, ib lub xyoos muaj ib zaug. Lwm ua ntej. Coob no mas tsis paub li, xyov xeem dab tsi dab tsi li. Tam sim no ces lwm tag ib pab lawm yom, lwm tag ces cov xub lwm tag ces lawv mus vaj mus tsev na, ces tseem tshuav cov ntawm no tseem tsis tau lwm rau qhov coob dhau lawm. Txoj hlua no nws tsis txaus sawv daws nkag lawm ces ua ob pab lwm na, ua ob pab lwm, ua ob pab lwm ces pab no ces peb yuav lwm na. Peb yog pab thib ob na, lawv pab thib ib lwm tag ces lawv pais tsev lawm na. Chim no ces lub hnub tab tom yuav poob tim moo ntuj tiag tiag lawm. Sab tim no ne, hnub poob nyob rau sab tim no lawm. Tab tom ci ntua pob tim moo ntuj, hnub yuav poob tam sim no na. Pais lawm, tag os, pais. Vaj no ces peb nkag na, vaj no. Yog npab kawg nkaus li. Ntawm no na, ntawm no lawv tab tom tua phom na. Qhov tua phom no mas tsis yog tua dab tsi os, tua xa tej vij sub vij sw tej sub dub sub doog mus kom tag na, mus rau puag hnub poob hli kawg na. Tus no peb tus nais npab na, peb tus nais npab yog tus tua kiag ntawd. Muaj txwv qauj os. Tua ob teg ua khub xwb na. Tus tua peb lwm tas lawm. Rau ntua lub ntsis no. Tas lawm. Nyias nqa nyias rab txuas rab taus lawm, nyias nqa nyias rab txuas rab taus. Tiav li no xwb na. Tua ob phom ua khub xwb os. Nyias nqa nyias rab txuas rab taus lawm. Txheeb kom txhij txheeb kom txhua. Tsis cwb ces tos lawv nqa tag yus mam nqa yus rab tom kawg xwb lawm. Tus rab yog rab no lawm, tag li no xwb lawm, pais tsev xwb lawm. Pais tsev xwb lawm, xyoo laus tag lawm lauj, xyoo tshiab tuaj lawm. Tsoom phooj ywg, tsim no ces lwm sub tag los txog tsev ces los tseev qaib ua noj ua haus xwb na, thiab los hu plig xyoo tshiab. Ntawm no na, ob tug qaib hu plig xyoo tshiab ces no, qaib hu plig ces koj yuav cov loj loj ces ko taw tsis zoo na, ces yuav cov luaj no xwb. Cov tiav nkauj tiav laus ces ko taw tsis zoo ces yeej yuav cov luaj no xwb. Ntxhi, tuav qaib hu plig, tuav ib tug. Ntawm no yog kuv tij laug nkawd, kuv tij laug hlob nkawd kuj tua ib tug qaib ntxhw no thiab. Tus no yog tus laus laus kiag lawm tus no. Tom no yog hu plig lawm, tom no kuv txiv tab tom hu plig, tab tom hu plig xyoo tshiab. Txog txog tuaj txog tej kuv cov faib cov qe niam txiv txwj nram roob ces meem kwv xeev. Qhib tsoom nrug nka li nrug to, kuv hu no kuv tsuas tsis hu, tsis hu xeev hu li peb, tsis hu nas hu pab, tsis hu dab hu li tso, tsis hu lawm li yawg. Kuv tsuas cov qe tsis Tsoom phooj ywg na, ntawm no kuv tab tom txiav ntawv los tsev, tab tom txiav ntawv los vaj los tsev na. Kuv plig tag ces txiav cov ntawv, cov no Hmoob li ntawv xav txheej na, mus los vaj los tsev, los riam los txuas los tau, los tsheb los lo li na. Los rau kom yus tej vaj tej tsev tshiab khiv no na. Muab hais tias hnav lub zam tshiab rau xyoo tshiab ces muab lub zam tshiab rau vaj rau tsev hnav no, rau tej txuas tej tsheb hnav no. Txhob siv zog nias pliag qaib, qaib hu plig koj mas. De ko neb pog tau tau ko nws puas yuav. De no tso los muab tais los kuv mam tshem mas. Tsoom phooj ywg, chim no ces twb hau qaib siav lawm, twb los txhoov qaib ua laj, yuav ua ib co laj xyaw kav ywm. Ho ib txhia ces txhoov phoo txuj lom, phoo xyab txob txuj lom noj xwb. Ho lauj kaub ntawm no yog lauj kaub ua na, muab ib tug qaib ntxhw coj los ua ntawm no. Peb Hmoob ces tsis muaj ntau yam menu na, tsuas yog ua li no noj xwb. Muab vom txhoov hau noj thiab ua laj siav xyaw kav ywm txuj lom ntawd noj thiab ua noj xwb. Qab xwb li tsoom phooj ywg, nej caum kuv pais na, chim peb noj ua ke na. Lauj kaub ua no tsis qab ntxiag xwb na. Cov niag diav no nyob sawv cawv lawm, coj mus ntxuav. Ua tiav los lawm, noj hmo lawm, nrog peb noj hmo kiag os. Tais no yog nqaij qaib, tais no yog lav, qaib xyab kav ywm, nqaij os, qhov no yog xaj, qhov no yog kua txob mov. Noj li no xwb na. Nrog peb noj kiag.